Pi a ina tahlang u chu hile 2020 a Jeremiah bung 33 chang 6, Pakai chu ka themchanna ahi ti e. Chu ahin, Gollhang Haolenlal chu Jeremiah bung 23 chang 6, chang 5 chang 6 chu kahin simsah in, banjom in ken jong Rom bung 5 chang 1 na pat a chang 8 chan hi hin sim inge kati. Tahsan jal a themchang ihi phat un, i Pakai Jesu Christa vanga Pathen toh kicham ihi tauvin, ama jal a i dinnau lungsetna hi lut thei a, kipah thanom a Pathen loupina chang dia kinem jing ihiuve. Chuti jengseh hilouvin, hesoh gentheina a jong i kipah thanom ui, ijeh inem itile eihon iheuve. Genthei hesohnan thohhat asosah in, thohhat chun chonphat asemdoh in, chonphat chun kinepna asodoh ji e. Hiche kinepna hin eijumso pouve, ajeh chu eipeh u Lhagao Theng jal a Pathen mi ngailutna chu ilungsung uva lunglut ahitan. Ihatmo laitah un aphatchan Christa chu Pathen hephaloute din athitai. Midih khel din khattou thingam jeng jongle, mipha khel a thi ding jong hi thil hahsa ahi. Hiche a hin Pathen in eingailutnau phutchetna eimusah un, chonse ihi laitah uvin Christa eiho khel din athitai. Pathen thu isimdoh u thuneipan phatthei eiboh peh uvin tin. Vannoi a hin mi jouse hi kihehna hihen lang, ipina hihen lang, hoilai mun hila kinahna hihen lang, kut mun hihen lang, hoilai mun hijongle mi jouse hin themchan ding hi kidei soh kei in, koima hi themmo ding kiti hi akinom pon ahi. Jeremiah bung 33 chang 16 le bung 23 chang 16 khu isim a ahile, Israel te in hiche hi a Messiah u, anganau, Pakai chu ka themchanna hiding ahi ti chu akineppiu chu ahin. Ahin Israel te lenggam phat laitah ti ding, David le Solomon khang a hin amaho in hiche kinepna hi ana neipouvin ahi. David le Solomon lengkhang hi Israel te dinga athahat u, akijekhon laitah, chutengle vannoiya aloupina khang u khang khat chu ahin. Hiche phat sung hin amaho in, amaho changa kisung uva, chutengle kinepna ana nei u ahin, ahin Solomon khang ahung kichai in, achapa Rehoboam khang in Israel lenggam keh ni ahung kisu in, keh ni ahung kisu jouvin, BC 722 in Assyria te in sahlang lenggam, Israel lenggam galhing in akai in, amaho akai u kum 200 jouvin Babylon te in Israel te, chunglang Judah lenggam hi su in ana kai kit tauvin, ana hen tang tauvin ahi. Hiche keh ni akisu jouva kipat a hi Israel te in agelkhoh pen u hi ipi ham? Agelkhoh pen u hi Messiah kiti khat hi hung ding ahin. Hiche lenggam keh ni kisu pa hile, chutengle Assyria te khutnoiya aumnau le Babylon te khutnoiya aumnau, chutengle Babylon te kichai in Medo Persia te khut a aum uvin, amaho kichai in Greek te khut a aum uvin, Greek te kichai in Rome te khut a ahung um kit uvin, Israel lenggam hi. Hiche laitah hi amahon a Messiah u hi anga u ahin. Ama hin David lenggam lhusa, laltouna lhusa, akikehsa hi hin semthah kit intin, hattah a apu David vaipoh lai banga akimvel uva gam ho jouse jong hi amaho noiya lut dinga hi akinepnau hi ana hin ahi. Hiche a chu amaho hin hiche Messiah kiti hi ana ngalel u ahin. Hiche jeh a hi amahon isei bang uva, David khang le Solomon khang in Messiah kiti hi ngalelna lungthim ana neipouvin ahi. Alenggam ahung keh a, lenggam khat a ahung din kit diu, din khat a ahung din thei kit diu hinkho a kipat a hi amaho in hiche Messiah kiti hi anga u ahin. Ahin, tuni in eihon themchanna Pakai tia isei u hi, ipi ham ithemmo nau, Israel ten anga nau le eihon inga nau, eihon ihet pau hi ipi ham ti hi themkhat igel diuvin kadei in ahi. Ijemtia kahung sot kha jongle ina ngaihat diu hintin, ken jong achom theina lampi a dinga chu kahin seigot ding ahi. Hichun Israel ten amahon tahsa a lenggam phutdoh ding akineppiu ahin. Ahinla Pathen thilgon le mihem thilgon akibang jipon, mihem lunggel le Pathen lunggel jong kibang pon ahi. Tunia eihon Pakai chu kathemchanna ahi iti theina diu hi, ipi dinga chu themchan ngai ham? Ipi chun eisuhmo uva them ichan diu ham ti hi abul lang themkhat seiu hitin. Genesis bung 3 sung khu ivetna ahile, mihem teni Pathen in Eden hona akoi a, Eden hona aum honna a pat a gul in agalhep hon a, chonsetna a alhah hon imu uvin ahi. Pathen in amisem teni hi se le pha hetna lungthim neiya akoi ahin. Hichu ahile, chon jong chonse thei, chon jong chonpha thei, Pathen lungdei jong bol thei, alungdei lou jong bol thei tina ahi. Hichun hiche amisem teni in theiga ahin neh hon masanga kipat a hi Pathen in tohgon khat aneisa ahitai tia mu thei in aumin ahi. Hichun mihem teni in chonsetna alhah masanga kipat a hin Pathen in mihem teni hi se le pha hetna nei lungthima ana sem ahi jeh ahin. Ijemtia kamisem teni hin kathupeh hi ahin palkeh khah hon a, setna a ahung lhah hon a, tonsot a themmo chang dinga ahung um khah hon jongle tia hi second chance ti ding dan hitin, anunga anung thop ding khat hi aman ana koisa imu uvin ahi. Hichun Pathen thilgon, Pathen mi ngailutna pa hi lunggil tena ingaito tengle kipah lou thei ihipouvin ahi. Genesis bung 3 chang 10 langa mihem teni chonsetna alhuh jou hon a, Genesis bung 3 chang 10 langa a chu Pathen in gul le numeinu koma asei chu hiti hin asei in ahi. Amanu chilhah pa toh nang chilhah pa kakigalsah ding. Amanu chilhah pan nangman naluchang avoh achip ding. Nang chilhah pan akhotal lum nachuhpeh ding ahi, tin ahin seidoh in ahi. Amasang lang chu seidau hitin, hiche lai seh seh chu veleu hen. Hiche a hi chonsetna alhah hon a Pathen thutanna chunga chupai hon ahin. Alhah jou jou hon a Pathen thutanna chupai a hiche a chu gul le numeinu kikah thu asei ahin. Hiche a asei amanu chilhah pan ati thei hi ingaito ahile, Pathen in eiho lim le mel in mi sem u hite, mihem sem u hite tia asem jou a, hon sunga chomkhat jen um hon a, nomtah a um hon jou a, chonsetna a alhah hon a hi ama mama in, ama nungthop ding mi khat kakoi ding ahi ti jong aseipon. Ahilouleh hung vo, eihon jong mihem teni chonse ahitah jeh in, amaho lhatdoh theina dingin mi khat gong u hite tin jong aseipon. Mihem teni chonsetna alhah hon a aman le gul kikah hinkho thu ahin sei, Diabol kikah thu ahin sei hin, amanu chilhah pan ati a, mihemte chonsetna a kona Pathen, chonsetna toh, Satan na toh aluchang avoh achip ding thu ahin seipai hi ivetna ahile, Pathen thilgon hi ana umsa aumtai. Mihem teni hi chonsetna alhah khah hon tah jongle, amani hinkit theina dinga ipi ham khat tohgon ana umsa ahitai ti hi i Bible uva kon hin imudoh thei uvin ahi. Hichun amani chonset jalin, thilphalou bol jalin mihem jouse hi chonse ihitauvin. Amani chilhah jouse hi chonse ihitauvin. Mihemte tonsotna themmo ichan diu Pathen in a-it behseh jeh in achapa Jesu Christa hi eiho khel a vannoiya eiho khel a thi dingin ahin sol in. Christmas lai in isei uvin, Zion loupina mangsa eihol pau chu, van khomi ten it jongleu nang dou dih lou ding, tin asei in. Jesu Christa hi vannoi in hung hih jongle, ama a-i jong lou lou ding ahipon. A-i jong heh ding ahipon. La isah u chu van khomi ten it jongleu nang dou dih lou ding. Vannoiya ahung ding hi, van miten a-it uve tina akimu in ahi. Hichun, van miten a-it nau sangin, amihem semsate hi angailu joh in. Tonsot a athi diu, ithi diu hi adeilou jeh in. Vana mithengte le vanmi janel ten atheng, atheng tia alaltouna kimvel a pachat la asah nau mun nomtah chu ahin dalhah a, vannoiya hi hung a. Bethlehem a genthei tintang athoh a. Bethlehem a jong mun chang jou lou. Midang gan an kong, amauva jong hilou. Midang gan an kong aman ahin. Athi nin jong Bible them hon sei le, hichea akikhetbehna ding hi Barabbas kitipa thingpel amangin, akivuina ding jeng jong mun aneipon, Arimathea khoa Joseph lhan chu amang kit in ahi. Pakai Jesu Christa ahung pen a pat athi chan gei hinkho hi ve leu hen, akivui chan gei hinkho ve leu hen. Mi a jeng, mi a jeng, mi a jeng. Kija mong mong ahi ti ding, vannoi hin mun anei pon ahi. Hichun, kija mong mong ti ding aneilou ta dungjuiyin, ahinkho hi gentheina, gentheina, gentheina. Hiche hi hena sasa, atu ding hi hena sasa ahunga, nang le kei chonset lhatdoh dinga hi hunga ahi. Ahile, eiho a dinga, themchanna Pakai ahung soh theina dinga, ama kigimbolna le athohna hi toh lhona hi, nang le kei jin ama hi themchanna a ineina uvem? Ithemchanpina uvem, ahile ithemmo chanpi diu ham ti jong hi igel diuvin, idei uvin ahi. John bung 3 chang 16 ma chun, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkem lou anei theina dingin achapa chang khat chu ahin petan ahi, tin aseiyin ahi. Pathen hin eiho hi eihuhhingsa ahiuve. Huhhingsa kahitai ti hi ikihetdoh a, ama itahsan a, ikisan tengle, hichea chu ei dinga ama chu themchanna a pang ahin. Eihon huhhing chan iti pau hi, iti ham khat in ina kihilkha u ham, iti ham chu kahepon, ina kihilkhel u hidam. Vah ham khat, ipi ham khat, Bible chang ham khat ilungthima akilah tokah a chu huhhing channa hi kineilou dan a ina gel u ahin. Ahiloule eimite mong mong hin huhhingna hi, huhhingna chan ta em ti hi ikidoh nau bulpi pen ahin. Isopi ho Mizo te bang khu khuti lou u ahin, amahon akidoh khu ipi ham tile, Pakai Jesu Christa hin eiho lhatdohna dinga chu athisan a them eichan uva, thina gal ajoh a thina a kona thoudoh kit ahitan. Eden chonsetna iva isei u, Eden chonsetna gal aluchang avohchip ding kitipa chu Calvary a aluchang ahung vohchip ma, thina a kona athodoh pa khun thina gal ajo a. Hiche thina gal ajo pa gun luchang kivochip ding kiti Satan thaneina pa hi Eden chonsetna inei pau hi aman atha den a, thoukit talou dinga aluchang hi avohchip ma. Ama hi thina gal chu ajo a thoukit ahitan. Hiche khu kiseina ahi. Hiche thina gal ahung jo a, hiche thina gal jo pa chun Calvary a thi ding kona ipi asei em tile, akichai suh tai, ahilouleh kajo suh tai, tin asei in ahi. Hichun chun chonset thaneina jouse chu ajo a, huhhingna hi eiho eipeh u ahitan ahi. Hichun eimiten huhhingna chan ta em? Tin ikidong u ahin. Na pengthah ta em? Tin ikisei uvin. Ahin, isopi Mizo te vang khun hiti chun akidong pouvin. Amaho khun ipi asei em tile, mi khat chu amu teng uleh, huhhingsa nahi hi nakihetdoh ta em? Akikhehna, akikheh hi, na pengthah ta em kiti toh, huhhingsa nahi hi nakihet ta em? Ahile tahsan itiuvin. Ipi tahsan ham tua itahsan u hi? Jacob Bible chu ivet na ahile, Jesu Christa hi iti tahsan ding ham? Kaneo a kipat in Christian insunga kahung pengin, Pakai Jesu Christa hi Eden chonset jeh in vannoiya ahungin, Bethlehem a genthei tah in ahung pengin, mun aneipon, Calvary a athisan in eichodoh in, athi in, akivui in, athoukit tai. Hichu katahsan a ahile huhhing kachan ding ahi, ti hi kaneo a pat a kana tahsan ahi kei jong hin. Ahi chu, hichu chu Christian te kihilna ahi. Christian te kihilna ahin. Ahinla, kum 10 kapha in jong hichu kalungthim a aging in ahinla, kalungthim a hi monna kiti pa hi aumpon ahi. Kipana kiti himhim jong umlou ahi. Ahile, ipi tahsan bou hi ong, hichu chu ahile. Tunia nang tahsan kikhol in lang, ken kana tahsan chutoh nang tahsan hi kivet kha in lang. Nangin jong Christian insunga nahung pen jeh a chu Christmas jong iman u, Good Friday jong iman u, Easter Sunday jong iman u ahin. Apen nikho jong iman u, athi nikho jong iman u, athodoh nikho jong iman u. Hiche ho iman pau hi ilungthim uva hetna a inei uva, itahsanna, katahsan e ti jong hi iseidoh u ahin, ahinla imonna uvem, ilung lhaina ti ngai in ahi. Jacob chun thilha hon jong atahsan uvin, Pathen chapa ahi ti hi atahsan uvin, kichan akithing thing uve ti chu thilha ho tahsan jong um ahi. Thilha ho jeng in jong Pakai Jesu Christa hi atahsan u hi chu, tahsan lou u hilou chu. Ahivanga huhhing chang lou u ahi chu, kicha u ahi chu. Thilha ho tahsan tabang tahsanna hinkho hi ana kinei ahi. Mi jousen hiche hi inei kha diu ham tin kagel in ahi. Pakai Jesu Christa in ipi asei em? Keima hi lampi thutah chule hinna chu kahi. Mi koi hile keia chelou chu Pa kom lhung louhel ding ahi. Mi koi hile keia chelou chu kiti ocheng ahung jao tah ji ahin. Natahsanna chu, Pakai chu Eden chonset pomang dinga hung thi a, hung peng a, hung thi a, hung thoukit ahi ti chu natahsan a. Ahile ama a chu nachena am ti chu ngai ahi chu. Tuin Delhi langa kona hung lenglut loi jong i um uvin, Bangalore a kona hung lenglut loi jong i um uvin. Ahilouleh kum hi hung kichai chai a, kum thah, kum New Year hi hin mang chai leu hen, jing dung thai dung le Delhi lang lenglut kit ding, Bangalore lang lenglut kit ding, i dimset diu ahin, hettheina diuvin khat in sei inge kati. Delhi gangchela lhun theina dinga chu train sanga lenna a katou le kalhun vah ding ahi, ti hi i tahsan u hi chu na. Pakai Jesu Christa jong hi katahsan le huhhing kachan ding ahi ti hi i tahsan u ahi. Hibanga chu Delhi a chena dinga hi, gangchela lhun theina dinga hi, nikhat na lhun theina dinga hi, lenna a katou va ahile, gangchela Delhi kalhun ding ahi, ti hi i tahsan uve. Chu nakingap ma ahile nalhun lou ding ahi. Natahsanna chu nakingap ngeingei le nalhun lou ding ahi. Natahsan tho le. Na tahsanna a kona chu nache a, lenna a chu natou teng le, lenna chu napohlhung ding bou ahi. Hiche chu ahi thilha hon atahsan u. Jesu Christa hi eihuhhingpu ahi ti chu, vannoi chonset pomang ding ahi ti chu atahsan uva, kicha uva, kihot uva ahi. Ahinla, ama a um ding pa chu nom lou uva ahi chu. Ama a hi ding pa hi nom lou uva ahi. Hibanga chu Delhi jotna dinga, nikhat na lhunna dinga chu, natahsan tho maimai a hile amun nalhun lou ding. Alenna a natou teng le, alenna chu napoh a napohlhung ding ahi. Hia chu, Jesu Christa tahsanna themchanna hitheina dinga chu, ama a hi i um ngai ahi. I tahsanna hi ama a i ngap diu ngai in ahi. Nang tahsanna a chu lhing ding ahipon, natahsanna jouse, katahsanna jouse, Jesu Christa a hi kangap teng le, hiche a chu lhing ahi. Hiteng chule themchanna kiti chu inei diu ahi. Hichun, Jesu Christa hi kei dinga hung thi ahin, ti jong kana tahsan. Ima jouse kana het ta ahile, ipi mong mong jeh a hin eisuhboi ham ti hi, hichu. Ipi na, huhhingsa kahi ti hi kahin kihetdoh a. Kahin kihet, kahin kimuchet phat na chu, huhhingsa kahi, keihin Pakai, nei huhhing in, nei huhhing in chonse kahi kati chu. I taonau hiche chu hichu. Huhhingsa ihi lam kihet lou. Pakai Jesu Christan cross a huhhingna ana toh chai a, thina gal ana jo hita a, huhhingna hi eipeh u ahitan. Hiche hi kana kilah lou pa bou chun, hiche chun eisuhmo ahin. Hichun, Pakai ka dingin, huhhingna kakihet chet phat in, Pakai, huhhingsa kahi lam kana kihet lou jeh in phat sot tah hi, keima dei hinkho in kana kimangin, nei ngaidam in. Tun na huhhingna hi kakilah lut tai, kakipah e. Hichun, kahinna, katahsa, kalungthim, katahsanna jouse hi nanga kangap ahi. Hiche nanga kangap pa hi nangin phante nati tina a neipui ding ahi, kati a Pathen koma kakipeh lut pa chun, hiche phat na chu Pakai chu kathemchanna ahi tia kaseidoh thei ahi ken jong. Hiteng chule ami jousen jong iseidoh thei diu ahi. Ipi ham eisuhmo uva ahile tua hi? Ipi neisuhmo uva Jesu Christa hi kinem thei louva i um u ham? Huhhingsa kahitai, ti hi ikihet chet lou jeh u hidam tia kagel ahi. Huhhingna ding ngenna hi itao tao jeng u hin, Pakai nei huhhing in ti ngen ngen isei u hin. Amin a huhhingna natong chai ta a, ikilah ding bou vat ta a, kikilah lou chu. Hichea chu iti ilungmon diu ham? Oswald J. Smith in tihin ana jih in, mi khat hin chonpha tah khat ana um in, hiche mi chonpha pa hin nikhat hi aloi agol ho toh alekha kapnauvin ahung kinahse uvin. Ahung kinahse phat uvin, pistol aladoh in, aloi ho khat chu akaplih tan ahile, hichun police hon aman uvin, ama hi themmo chang dingin thu atankhum tauvin ahi. Phase akhailih dingin thu atankhum phat uvin, agam mipi ho sese chun ama hi mi chonpha ahin, mi phatah ahin, khatvei lung kilhasu jeh ahi. Hichan gei hi abolkha hi lungset tah in ngaidam in tia hi, kona thutan lenpen pa koma hi lekha asei uva, a drawer sung dimset na hi hiche lekha chu asei u ahin, tha dinga umsa ahitan. Ahinla, aman hiche ho chu amu phat na hin, athina ding lekha ajihsa, sui akaisa anung langa hin, ahinna ding lekha hi ajih tan. Hiche lekha chu ajih in ukil pa chun, thutan pa, chungnung pen pa chun, hiche lekha chu ajih in ama pastor von a akivon in, songkul lang chu ajon tan ahi. Songkul lang chu ajon in, songkul lang anai phat na hin, hiche pa kom chu alhun phat na hin, sopi, hungin nanga dingin kipana thu kahin pohpeh e, atile, kei dinga ipi kipana thu um ding ham, gangchel in chedoh in, ama hin pastor ho ahisah in, kei dinga ipi kipana thu um ding ham, kei hi athi dinga Aphat tepsa chu kahitan, hichun potdoh in, tin ano in. Ahinla ahipoi sopi, nahet lou ahi, nang dinga kipana thupha kahin pohpeh tile. Gangchel in potdoh in, thumvei asei in, ano teitei, nan potdoh louva ahile, kabolset ding nahi. Hichun kino tah in potdoh in tin, asei in ahile, hiche ukil pa jong chun lungnom mo tah in hinkho hi amangin achedoh tan ahi. Hiche achedoh phat in gate ngahpa, songkul ngahpa chun ipi asei em? Tua hungpa pastor vona hung kipa, hung kivonpa chu ukil pa ahin. Dan them pen pa hiche court na thutan len pen pa chu ahin, nang thina ding le hinna ding thuneipa chu ahin. Thi dinga thutan khumsa hijongle chun, ama chun tunia hi nang dinga kilhadoh nahin theina dinga dan ahin choi a, thu ahin choi a, hiche thupha sei dinga chu hung ahi, tin aseijin, ahinla akhatpa dingin akile tan, anodoh ahitan, khatpa hung chedoh ahitan. Ahin khailih diu kona hi ipi, nami solam America te koma hi ipi nasei nom am, tia adoh uva ahile aman hitia asei chu. Kei hi tunia hi phasi a khailih dinga um kahitan. Ahinla, kamitha jeh a hi khailih ding kahitapoi ti chu. Mi katha kha jeh a hi athi ding kahitapon. Mi kitha jeh a hi khailih ding kahipon, thi ding kahipon. Mi kathana chunga ngaidamna kachanna lekha, ngaidamna kachanna pa kakilah lou jeh a hi thi ding kahi, tin aseijin ahi. Tunia eihon ingoh u hi ipi ham, Adam le Evi ingoh, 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 ingoh jeng u chu. Na itoh lel teng u jongle Adam le Evi hi um hih sam le. Ahiloule, damun jot ding lungthim inei teng u jongle Adam jeh, Adam jeh iti ti jeng u hi. Adam chonsetna chu Pakai Jesu Christan thingpel a akhetbeh a, thoukit talou dinga atha hita chu. Hiche chu kilah in lang, nitin ama deilam le ama lunglhaina in hinkho mang le chun, mang leu hen. Hichu ithemchan nau hiding ahin. Hiche chu kilah louva, alui langpa seh seh kihol, kihol jeng nalai eiho hin. Alui langpa chu achai hita chu Pakai Jesu Christan. Achaipa kidon louva, achaipa kidon louva, alui kihol teitei chu. Hoiya hiche a chu themchanna inei jou diu ham? Thi dinga na imut teng u jongle, na imut kon u jongle gel uvin lang. Gel uvin hitin. Hileu hen. Tujan hin kahinkho kichai tale, koi kamoh dem? Ahiloule, vangam nikho hung lhung hen lang, rapture nikho hung lhung hen lang. Lah louvin kium hen lang hile, koi ingoh diu vem? Adam ingoh diu ham? Adam ngohna thei ding aumpon ahi. Min Adam chonset jouse, natoh jouse hung that ta a, ahung that pa, ahuhhingna pa kikilah nom lou chu. Mi tamtah in kingaina dihlouvin, ama chonphatna, ama thilbol theina asung nalai in ahi. Nang chonphat jeh ahipon, kei chonphat jeh ahipon ahi. Tunia huhhing ichan nau hi. Themkhat hin seibe ing kating. USA gammi hina nei le England gammi citizenship nei, neikop mi khat hi aume tiu chu. Hichepa hi phat khat na hin Brazil gama aga kholjin in ahi. Brazil gama aga kholjin in ahile, a Brazil sepai ho chun aman uvin, tha dingin, meithal a kaplih dingin thu alhahsah tauve ti chu. Kun in tha alhuhsah tauvin. Ahinla, hichea gammi hina ni aneikop ding chun England gam le USA gam hin ama hi lhadoh uvin tin aga tauve. Aga tauvin ahile anom pouve ti chu. Akaplih ding nikho ahung lhin, atepnau nikho ahung lhin phat na hin Brazil sepai hon aum kimvel u ahitan. Hichea hin USA a palai ho le England a palai ho chun England te flag le USA te flag in aga tum uve ti chu. England te flag le US te flag in aga tum uvin, nakap phot phot uva ahile England le USA nakap u ahi. Tia asei u le. Hiche phat na chun Brazil gam government jong chun ataonau chu ana sanpeh lou u ahin, tha thotho ding atiu ahin, ahinla a flag uva atom phat uvin, akap ngam tapouvin, hiche chun alhadoh tauvin ahi. Hiche chu ama chonphat jeh hilou pi chu. Huhdoh a um pa hi ama chonphat jeh ahipon, England te flag le Brazil te flag hi a huhdoh a um ahi. USA te flag hi a huhdoh a um ahi. Ama chonphat jeh ahi naisai pon ahi. Hibanga chu eihon jong landing Pathen koma imacha inei pouvin, ichonphat nu inei pouvin. Chonphatna a Pathen lungto hoi ahipon ahi. Phat khat lai ahin, houbung semphapa tia ihet u Martin Luther koma hin Satan hi ache atiu chu. Satan hi achen, lekha jol khat hi achoiyin, Luther, hiche hi vein, nang themchanga nakigel vangin nachonsetna hi vein tin, alekha jol chu alhamlhan ahile, Martin Luther chun ipi asei em, hicheng bou hi hitam? Ahipoi, aum nalai. Gala che kit in lang, gala kit in ti chu. Che kit in lang, gala kit in ti ahile, ache kit in agala kit tan. Hichun, hicheng bou hi ahitam tile khat aum nalai. Lekha jol khat um nalai. Ache kit in, gala kit in tin che kit in agala kit tai ti chu. Hiche hin, ahung lhun phat na hin, hicheng hi ahitam kachonsetna chengse chu tile, hinge ti phat na hin, Martin Luther chun, hiche lekha chunga chun, pensan in hiti hin, anoimang soh kei, hiche lekha jem ho chu anoimang soh kei in, akile langa chun, First John bung 1 chang 7 na khu ajih e ti chu hichu ipi ham tile, achapa Jesu Christa thisan in kachonsetna jouse hi asop theng ahitai, ti chu akile langa chun ajih soh kei in ahile, Satan chu lungnom mo tah in apotdoh e ti. Hichun, ichonsetnau, ichonphatna ho jong hi, eiho dinga ichonphatna ho jong hi, Bible in ponsei nen kidah um tobang ahi ti. Khatvei jong kasei tan. Tuhin in thengsel loi u hitin, hoitah in loi u hitin hileu hen, hijong leu hen, athengsel tai bu imacha um tapoi ti jong leu hen, window ham khat, ahiloule ipi ham khat, ong hom kah a kona nisa gui hung kikho khu ve leu hen, nel tobang, anen kilet sesu jeng ding ahi nisa a khu, nisa lah a khu, ong hom a hung lut nisa a chu. Hitobanga hi mihem chonsetna jong, chonphatna jong hi chonsetna dimset ahi bouvin ahi. Ahile hiche chonsetna pa hi Christa thisan chun eisop theng u ahitan ahi. Mihem chonphatna Pathen lungto hoi ahipon ahi. Hichun, sopite ho, themchanna Pakai kiti hi mo seisei a, mo bolbol thei ahipon ahi. Hichun, ama a ikingap lhah uva, ahuhhingna hi ikisan lut uva, ama a hi ibe uva, ama hin eipui lhung thei ahi ti hi Pakai Jesu Christan, keima hi thokitna le hinna chu kahi, keia chelou chu koima Pa koma lhung thei poi ti banga, ama a hi ikingap uva, ama a hi ibe uva, itahsanna jouseu hi ama chunga hi ingap lhah diu ngai in ahi. Ngam lha louva tahsan maimai a Pakai Jesu Christan vangam eipui lut thei ahi ti seh seh ahin vang, hahdam tin kagel in ahi. Hichun, itahsan nau hi ama chungin ngau hitin, hileu hen. Ijou a isei bang uva, Delhi a chena dinga, nikhat na lhunna dinga chu, lenna a tou chu angaicha ahin. Katou le kalhun ding ahi ti chu ihet uva, itahsan u ahin, ahinla, itou lou le ilhun lou diu bang banga hi. Eiho jong hin, Jesu Christa hi huhhingpu ahin, van le lei kikah a kijopmatna lei ahi ti hi itahsan u ahin. Ama a hi kalem le kagalkai ding, kalem lou le kagalkai lou ding ahi ti jong hi itahsan uve ahinla, ilem uva ahi teng le, ama a hi ibe teng ule, ama a lei a kona chu igalkai diu ahin, ibe lou le igalkai jou lou diu ahi. Hichun, hiche tahsanna nei jouse le ama a be jouse chu themchangsa chu ihitauve, ti chu ahi. Ahin, themchanna seh seh hin Christian hinkho hi akichai poi, ti hi kasei be nom in ahi. Jesu Christa themchanna seh seh hin Christian hinkho hi akichai jeng pon ahi. Themchanna huhhingna channa hi ilungthim a itahsan a, Jesu Christa a chu ikibulphu a, chuteng le huhhingpu a ikisan teng le themchang chu akihitan ahi. Anatoh hi ahah vangin themchan hi abai abai ahi. Ahinla, ahung hung tongpa dinga hi ahah bangin, eiho themchanna, tahsanna iti pau hi hah hen lang hile, mu hah ding ahin, ahinla, huhhing channa dinga na ahung tohpa hi ahah in, chuteng le eihon themchanna dinga ilungthim uva, itahsan uva, huhhinga ikisan nau le ama a ibe nau pa hi adang jeh hipon, tahsan vang ahi thotho in. Hiche jeh chun, abai abai ahi tia chu seithei ahi. Ahinla, huhhing changsa ho, themchangsa ho hinkho hi ahi a. Hiche hinkho hin, Galatia bung 5 chang 1 chu isim a ahile iti kisei em tia le, soh hilouna diuva Christan eilhatdoh u hitan, hichun soh namkol jona chun kihen o kit tahih uvin tin asei in ahi. Galatia bung 5 chang 24 chun ipi asei em tile, Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le anaichat puma thingpel a akhetbeh ahitai tin asei kit in ahi. Hichun, eihon igel u hi ipi ham tile, mi tamtah in igel u hi, Jesu Christa hin ilhagao bubu hi ahuhhing ham tia igel u ahin, ahi naisai pon. Itahsa gei uva hi athisan a acho a eihuhhing u ahin. Bible chun, Jesu Christa a hiho chengse chun, tahsa phe le alunggil chengse hi thingpel a akhetbeh tha ahitai tin asei in ahi. Hichun, ijou a isei bang uvin, themchanna hinkho hi bai nante, ikisan u jong bai nante, itahsan u jong bai nante ahinla, themchangsa ho hinkho hi a. Hichun, sopite ho, ngaito utin, tukum ihin jot diu hi, kum sung hinkho ihin jot diu hi veu hite. Nop ni, dan ni, kipa ni, lunghel ni, sum le pai ngai ni, genthei ni, hahsat ni tamtah ihin jot diu tahsan aumin ahi. Hiche ihin jotna diu sunga hi, themchanna Pakai a nanei banga chu alungdei hinkho hi imandoh diu hinam ti hi aboi pen khat chu ahi. Kagel jin kei jong hin, mi tamtah hi kaven, isei a hile, ase hipon, ase in gel hih uvin lang, mi tamtah Christian, Jesu Christa huhhingna kanei tai ti nungsanga, hoilai muna um jongle, aumna mun popo a chon jing thei ho hinkho hi kaven. Ahile, hiding hinam hilou ding ham ti hi lungdon um tah ahi. Bi chun, Chavang Kut hung hi tengle, Chavang Kut na ha chi pen ho hi koi ho hiuvem itile Christian ho chu na. Ahi chu, eimite jouse, Kuki Chin mi u tamjo Christian kihi a, Christian te festival tabang hita chu. Ache jouse khu Christian ho, hop 10 a hop 9 tabang khu Christian hiding ahi. Hiche ho khun ahile, themchanna Pakai hi anei u ham, anei lou u ham. Houbung a akho akho cheh a um tengle, themchanna Pakai chu athemchan nau ahi jitan. Adalhah uva kutna ache tengule, themmo channa, Pakai hi athemmo chan nau ahi jitan ahi. Hiche hinkho hi aboi chu Christian hinkho a. Ihin jot diu lampi hinkho hi veu hitin. I function man ho jong iveuvin. Ahile, mi tamtah in function imang uvin. Lenkhom, lasahkhom, ahilouleh ipi ipi tamtah imang uvin. Aphamoi katipoi, aphasoh kei nai. Adih lama Pathen loupina dinga akimandoh khah le aphanan. Akimandoh khah lou dinga ahile lenkhom, lasahkhom jong umda jongle phamo ponte tin kagelin ahi. 25 nilhah itouvin, jan nilhah itouvin, hiche tou khovah nilhah ho ahin. 25 nilhah ahin, baro a, Jesu Christa chu apenge kiti hijongle 25 ni jingkah le kisei thotho. Jan nilhah chun baro a, kum thah ahitai tin kisei hijongle tu jingkah a kisei thotho. Chuchu hile, aumdan chu itekah u bou hin, jan lhah le Christmas ni nilhah thilsoh kasei hipoi o. Hitobang ahin, akimang jouse hi Pathen deilam ahilou dinga ahile manda mama phajom jo dem tia kagel ahi. Amos themgaopa koma chun Pathen in ipi asei em tile, nakut bol jouseu jong kalu asu in kathei chim e. Lhathah kut nabol u chu ipi kut hijongle nabol jouse u hi kathei chim tai. Gan thisan a nakilhai lhai jong hi kachim behseh e, ipi ding kati ding ham. Lungtheng le lungdih pu in kahenga hung uvin ti ahi. Hichun themchansa ho hinkho ding chu lungtheng le lungdih pu ngai in ahi. I function man ho jong isei bang uva, apatna le achaina a taona akiman vanga hi alhing ahipon ahi. Apatna le achaina a, phat patna tao khat in aman man a, aman a, phat chaina tao khat in aman man a hi. Pathen thu ahi jeng pon, alai akikah a kimangcha ho chu athu toh kitoh nam, akiman la lo nikho hi toh kitoh nam ti pa hi athupi chu. Hichun, ihin jot diu hinkho sung ihin mu, hinkho hin, iti hinkho ihin jot diu em? Pakai chu kathemchanna ahi ti itahdoh bang uva hi, themchan ho hinkho man banga hi ihin mandoh diu ham, ihin mandoh lou diu ham ti hi ahi, kei jong nangho jong kigel u hite. Hichun, damsung hinkho inei sung uva hi Pakai Jesu Christa hin isei bang uva, huhhingna na chu ahung tong chai tan, akisan jong abai nai, ikisan soh kei tauve. Themchansa hinkho chu ihi tauve. Ahinla, themchansa ho hinkho ihin jot diu, ihin jot pau hi ahi. Pakai Jesu Christan koi hijongle kanung eijui nom chun, athingpel kipoh hen lang kanung hin jui hen ti hin. Camp sunga kipehdoh hi abaija bai hi Pakai. Nangma nungjui tang kate. Tu jingkah a, tukum sunga hin nalungdei bol inge tia ihung tao diu hi abaija bai ding ahi. Ningkum kachonsetna nei ngaidam in lang, kabolkhelna nei ngaidam in lang. Tukum sungin nalungdei natong ing kating, nadeilam hinkho in kimang inge ti hi abai abai ahi. Kipehdoh hi abai abai ahin, ahinla, alam jot hi achu anom poi. Mi seiset ichan ni jong um intin, mi muda ichan ni jong um intin. Ahilouleh, iduh penpen ho jong idalhah hung ngai intin. Ibol nom penpen ho jong bol lou dingin hung lhan tin. Isah nom penpen ho jong sah lou dinga hung lha ding. Isei nom penpen ho jong sei lou dinga hung lha ding ahi. Hiche Christian hinkho a boina hi. Pathen a dingin nangin keijin itobang hinkho iman ding ham? Themchansa hinkho khat chu ihi tauvin, ithemchan naupa hin ichan eilut diu ham? Tunin themchansa kahiuve tia hi imo um thim thei u ahipon ahi. Pakai Jesu Christa chun eiho hi ihung holdoh u ahin. Na, Pakai Jesu Christa chun eiho hi ihung holdoh u ahin. Eiho banga vahmang ho holdoh dinga chu Pakai Jesu Christa hin eiho hi eikoison kit u ahi. Hiche chan geiya hi mopohna inei uve themchansa ho hin. Hichun, tunin, judon khat khat jong chu aneo pen in gasei u hitin, adonna khat le ni toh i um kha u le nom mo sa pou hitin, i ga tekah nom nau khat aumin. Judon khat khat jong chun Jesu Christa hi ka huhhingpu le ka lengpa ahi tia ahin kisan a. A judon chu ahin ngah a ahile, Jesu Christa keu dinga phachom ahipon, ama dinga jong phachom ahi. Ajeh chu, ju chu ahadon le, achaichaina le athin hung pom intin, athin jouse ahin suhset ding, hepatitis ham khat, ipi ham khat hung chun tin. Hichu angah jouva ahile atahsa jong dam thei ding tina ahi. Ahinla hiche sanga khoh jo. Nang dinga phachom ho nadalhah a nakipana le, nang dinga phachom lou ho, nahin suse thei ho nadalhah a nakipana le, nang dinga phachom thei ho nahin dalhah teng le nakipana, Christa nung najuina a nakipana hi, ha kikhehna lai ding ahi. Hichun, vannoi hijeh in haosatna, phattheina jong mi tamtah in ahol ding ahi. Hol lou thei ahipon, damsung hinkho a ihol teitei diu ahi. Ahinla, jeh a kasei banga, ju nangol jeh a chu Pathen jong kipah ding ahin, nang hinkho jong, nang jong nakipah ding ahi nai. Ahinla, nang dinga nitin nakimanchahna, nang dinga phachom ho nahin dalhah teng le vang, ju nangol a nakipana sanga nang dinga phachom ho, ahivanga midang dinga phalou ho, nang dinga chu la phachom, ahinla midang dinga phalou ho ihin dalhah teng uleh, nang dinga phachom lou ho nadalhah sanga, nang dinga phachom lou ho nadalhah sanga, midang dinga phachom lou ho, nang dinga phachom ho nahin dalhah ni, ihin dalhah teng uleh, ilhagao lungthim u hi hatah a hung kikhel nalai ding ahi. Hichun, idamsung hinkho uva hin, Pathen in ama lungdei tong dingin ei, ama lungdei bol dinga eikou u ahin, eiho lungdei bol dinga eikou u ahipon ahi. Hichun, Jeremiah bung 33, chang 16, Pakai chu kathemchanna ahi, tia asei bangin, eihon jong themchanna in neipiu hitin, hinpiu hite. Mihem hi a seikhel, seival um le, Pathen in eingaidam uvin tin, athu iseidoh ho jouse hi, houbung mite a dinga Pakai hi ithemchannau ahi theina dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen o, kakipah e.